Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasis walechu manachu no walejlla kashani. Qankuna yachankichikña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis noqaypa sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis uj takiy runa paypata sutin Jimenita Osqo nisqa imarayku uj suscriptor mañamun paypata sutin Elizabeth Qorisonqo chayrayku qhawarisun kay takiy runata. Chantapis kay takiy runa takiranqa Perdóname nisqa primicia Carnaval 2020. Perdóname qhichwapi qhispichiway nin chayta uyarikusun. Chantapis nini kay suscriptora mañamurqa waj takiyta kay Jimenitamanta ma tarinichu pay apachimuwanman link chay qhawarinanchispaq. Chantapis mana ichapis suyamusan uyariyta nispa waj takiyta kay Jimenitaman uyarisun ma suscriptor ichapis nimunman kay saqra warmi mana qhawanchu mana qhawarina chayraykus apamuni. Chantapis ni munani pichus yachan mayk'a mashkhamantachus ima watamantachus takimun kay Jimenita tukuy ima yachasqaykichis qhalqarimunkichisman kusachá kanman chantapis link oficial canal oficial riqsinkichis chay apachimuychis linkta qhawarinanchispaq sapa kuti suscribikamunanchispaq canalninpi. Ima ah chantapis niykichisman kay grupo Andú nisqa Perullamantataq chaypis qhawarirqanchisña askhataña videosnin chaypis nin qayna chaskita apachimun agradecekamun imaynatachus qhawasanchis videosninkuta chayman hina qankunapis qhawarimunkichisman chay imaynatachus apachimunku chaskita qankuna yachanaykichispi imaynatachus paykuna kay artistas tukuy agradecekamunku chayta noqa uchkitaman uchika editasani niman ruwasani llank'asani juch'uy videosta wicharichimunaypaq. Kunan parlaris castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy traigo a la artista Jimenita Osco a petición de una suscriptora. Su nombre es Lisbeth Gorizongo y a petición de ella vamos a ver a esta artista. Pero la canción no es la que ha pedido ella porque no he encontrado. Me gustaría que ella me envíe el link del vídeo para que podamos verlo. Y para no decepcionarla, pues he traído a Jimenita Osco, pero con otra canción que es Perdóname, eso es lo que vamos a escuchar. En quechua sería Qhispichiway, eso es lo que significa. Y entonces vamos a verlo. También decir que el grupo Andú de Perú nos ha mandado un mensaje, como todos los artistas nos han mandado sus agradecimientos por haber estado apoyando a su canal y todo, por ver sus vídeos. Ustedes pueden ver sus agradecimientos en el vídeo que estamos viendo, algunos nos envían, otros muchas gracias y tal. Pero yo, como siempre, estoy editando poco a poco, voy a ir subiendo, tampoco quiero subir de golpe, estoy editando poquito a poco sus mensajes, más mi persona con una camiseta de su, con el grupo, no sé, veré cómo, eso es lo que estoy viendo, si voy a seguir editando así como lo estaba haciendo o de otra forma, no lo sé. Pero la intención es esa, subir un corto, un shorts, como se dice, para que ustedes sigan apoyando y sigan sonando sus canciones de los artistas. Ahora vamos a disfrutar de esta canción, a ver qué es lo que nos enseña Jimenita Osco con Perdóname, Qhispichiway quiere decir, así que escuchemos. Lindos paisajes, ¿no? Mira, tanta agua. Perdóname, Jimenita Osco. Andahuaylas, yo creo que es un pueblo, ¿no? Voz del cantante de mi Jimenita, ¿no? Canto de mi pueblo. ¡La princesa de los Andes! ¿Y ese también qué tipo de baile será? No sabemos. Perdónale, este mi corazón, si un día. ¿Qué puedo decir de Jimenita Osco? No sé si lo han visto en la vestimenta, no sé si es porque son artistas, se visten así, anteriormente preguntado, o porque es un traje típico de alguna zona de Perú. No lo sé, si alguien puede decir, me gustaría que comente. También decir que la voz es diferente, la forma de cantar, de expresar es diferente. Como dicen Andahuaylas, yo creo que es de ese pueblo Andahuaylas, no lo sé porque es parecido a, no lo sé si es Andahuaylas el pueblo o no sé si la canción se llama Andahuaylas, no lo sé, pero me gustaría saberlo. Si alguien, algún peruano, algún hermano que esté viendo, pues que comente, que nos ayude. Y si no, pues también ya les da la curiosidad de cómo se llama también el baile, todo eso. Pero aparte de eso, lo que estoy diciendo del artista es eso, su voz no es igual que a las otras artistas que hemos visto, también parecido a este género, no es, es de otra zona, de otra región. Entonces, aparte de eso, de que canta y transmite de otra forma, pero transmite, eso es lo que les gusta, por eso existe este tipo de folclore, eso es importante, apreciar que existe. También a apreciar el baile que están haciendo, yo no sé qué tipo de baile, cuál es su nombre, no lo sé. Es obvio que están bailando un carnaval, están disfrutando las fiestas del carnaval, porque están con serpentinas, parecido en Bolivia nos ponemos serpentinas, a ti, o sea, en todo el cuello nos ponemos y chayamos y muchas cosas en comparsa se hacen, no sé si es una comparsa esto, no lo sé. Si alguien comentara me gustaría, así aprendemos. La locación es preciosa, los lugares, todo es natural, verde, limpio, aire puro, todo eso pues se agradece todavía. Sudamérica aún no es un país contaminado, es un país todavía que se puede respirar aire puro. ¿Qué más puedo apreciar ahora mismo? Pues nada más, a ver. Noqa nini llaqta masis kay imaynatachus kay sipas warmi takimun, rimamun siminmanta wajinita, ma kikinchu ñawpaqtaña qhawarqanchis iskay takiy runas warmi kikin pay hina p'achanku tukuy ima, pero rimamusqan wajina. Kay imaraykuchus rimamun wajina ma yachanchikchu, ichapis waj llaqtamanta ma yachanchischu. Andahuaylas nin, Andahuaylas llaqtachus o takiychus ma yachanichu. Pichus yachamun chaytapis qhaqarimuwanman. Chantapis nini kay tusuqkuna imachus chay tusuqkuna yachakun, sutikun niman, imaynatachus sutikun ña kay llaqtapi Cochabamba llaqtapi comparsa nikun, comparsa chay hina aysanakus, hina tusunku, serpentinawan churasqa kunkasninkuman, comparsa nikun. Kaypitaq ma yachanichu imachus sutikunman, kay tusuy runas mana yachanichu. Chantapis kay grupo, kay pichus takinku, tocanku arpas tukuy ima chay sumaq kanku ña imarayku mana takinku tocanmanchu ni takinmanchu gusto runapaq mana kay uyarisasunmanchu kay takiyta, imarayku paykuna takimunku, kaypi rikuchimunku videosninku runa astawan gustan chayraykus. Chantapis chayraykus noqa nini kay hermano peruanosta ama chinkachunchu folclore, ama chinkachunchu niman, tukuy ladomanta qhawarinanchik tiyan folclorenchis ñawpaqman apanapaq, chantapis riqsinapaq, chantapaq tukuy runamasi sumaq apanakunapaq ñawpaqman thaskirinapaq sumaqta, kunan qhawarinallapuni. Te perdonamos todo el tiempo del mundo, no hay problema. Estudios Voz y Canto. Hoy mis ojos están llorando porque no estás, ay, amorcito. ¿Ves? Esa, por ejemplo, esta su vestimenta es diferente. Vamos a pasar aquí. Esta ve, es diferente. Hace rato es como si estuviera con enaguas y luego estuviese esto puesto encima, no lo sé. Por eso es lo que digo, si es una vestimenta típica o es porque es artista, esa vestimenta han elegido, no lo sé. Pero si alguien sabe, pues me gustaría saberlo, porque es una forma de conocer su cultura de Perú. Ahora vamos a seguir escuchando. Ay, Ay, amorcito, hoy mis ojos están sufriendo porque no estás. Ay, amorcito, por mis celos yo te he perdido, por mis celos tú te alejaste, por mis celos yo te he perdido, por mis celos tú te alejaste. ¡Upa! Hoy mis ojos están llorando porque no estás. Ay, amorcito, hoy mis ojos están sufriendo porque no estás. Ay, amorcito, por mis celos yo te he perdido, por mis celos tú te alejaste, por mis celos yo te he perdido, por mis celos tú te alejaste. ¡Huepa, huepa! ¿Y dónde está la gente de Tintay? ¡Arriba! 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 Y las chicas bonitas de Pampamarca. Pampamarca. Dura, Luzmeri Ortiz. ¡Oye! ¡Y nos vamos al norte! ¡Para Lambayeque, Chiclayo! Yo creo que todos esos pueblos que está mencionando es donde se consume más este tipo de folclore. Así, así, así. Antes de que termine, me olvidé de comentar en quechua lo que sentí por la canción, pero bueno, antes de eso yo quiero decir, como ella decía, los celos, por mis celos, por todo lo que te perdí. Muchos dicen que el dar celos es demostrar el amor. Yo creo que se han confundido muchos de nosotros teniendo ese concepto de que teniendo celos se demuestra amor, más lo contrario. Tener celos es inseguridad. Tener celos es no confiar en la otra persona. Tener celos es destrucción inmediata de una relación. ¿Por qué? Porque cuando una persona confía y ama a una persona no tiene que tener celos. Porque por mucho que quieras controlar a una persona no puedes, porque esa persona es libre, no puedes controlar. Si esa persona te ama es por eso que está con una persona o con un hombre o con una mujer, por eso está. Si no estuviera amor no estaría, entonces no necesitas sentir celos si está contigo. Y no es forma de demostrar ese amor, más lo contrario, estás demostrando toda la inseguridad que tienes, más es un sentimiento tan negativo que poco a poco va a ir consumiendo una relación bonita que se puede construir con confianza. Y he dicho muchas veces que aquella persona que te lo va a querer poner los cuernos, te lo va a poner aunque estés tras de ella mil veces o tras de él mil veces. Estés controlando o no, igual te lo pone. Así es que piénsenlo muy bien, los celos no es bueno. Noqa nini llaqtamasis qankuna uyarisawankichis ñawpaqta mana parlarqaykichischu imaynatachus noqa sienterqani kay takiyta niyman. Noqa nini kay takiy munasqa munakuymanta imaynatachus uj warmi celosiakun uj qharita, chay qharitaq sayk'uytawan saqirpan, Chaymanta kay warmi kay hinatapuni celosiakun ni siquiera noqa wasancharpanipischu, kay hinatapuni ninawanpaq nispa saqirparincha. Ujtaq nin kay hina celosiakusqaymanta pacha saqirpawanki, chayrayku perdonaway qhispichiway, ni chayrayku qhispichiway amaña saqiwaychu, ni. Mana cosachu celosqa. Imarayku si uj runa qanwan o qhariwan o warmiwan kasan, imaraykuchus munan kayta paywan, pay qhariwan o kay munan chay warmiwan, chayraykus si mana kanmanchu, mana waj qhariyuq kanman, waj warmiyuq kanman, sut'illa. Chantapis celosqa mana kusachu, imarayku más segurochu sientekunki paywan, chayrayku celosyakunki. Si seguro kankiman chayri mana kanmanchu. Chayrayku más seguro kajtiykichis ama ni uj warmiwan ni qhariwan kaychischu, sapitallayki kaychis. Sino llakillapi tiyakunkichis. Chantapis celos qallarin, ya chay maqanaku tukuy ima rikhurimun, chantapis llaki rikhurimullantaj chanta mana. Ma kusachu, qankuna t'ukurikunaykichis tiyan. Qankuna celosyakuspaqa mana imatapis tarinkichischu. Imatachus tarinki tukunanta munakuy, chaylla tarinkichis. Chantapis pichus wasancharpay munasonqa, warmi qhari wasancharpasonqa, qhasilla controlankipis, qhasilla qhepantapis imahina controlamunki tukuy imata ruwasqanta, qhasilla churallasonqata kay wak hina cuernosniyuqta hina churasonqachis, chanta mana kusachu chayqa. Qankuna ama celosyakuychischu, chayllani rima. Kuna uyarina imapichus tukukunqa. En Incahuasi, Reinaldo Manayay. Seguimos, seguimos, seguimos bailando, seguimos, seguimos, seguimos gozando. No pares, no pares, no pares. No pares de bailar. Estos lindos carnavales. Voz y canto de mi pueblo. Sabor, sabor, sabor. Bueno, como siempre yo voy a dejar el link del canal que hemos visto el vídeo, porque no es su canal oficial de Jimenita Osco, por eso yo digo a Lisbeth Gorizongo, si sabe el canal oficial de Lisbeth, que me envíe, y también que me envíe la canción que me ha pedido. Yo por complacerla he traído a Jimenita Osco, pero solamente con esta canción. Voy a dejar, ustedes con mucho gusto pinchen el link, se van a ver el canal sin ninguna interrupción mía, así disfrutan también. Aparte de eso, denle like, comenten con lo que ustedes quieran. Ahí está ese canal para que ustedes vean. Como siempre, espero que pidan sus canciones preferidas, de sus artistas preferidas, para seguir apoyando a los artistas y para seguir viendo vídeos constantemente. Y hay muchos vídeos primicias de muchos artistas. Yo voy subiendo según la notificación que me va llegando. Hay muchas notificaciones que me llegan el mismo día, pero no puedo subir todos los vídeos en el mismo día porque sería aburrido y no lo verían todos. Es por eso que yo subo 2 vídeos diarios para que por lo menos el 50% de los que están suscritos lo vean, o la gente que coincida también lo vea. Es por ese motivo. Espero que lo entiendan y hasta aquí este otro vídeo. Noqa nini llaqtamasis, kay kamalla kachun kay video tukukun, chantapis nini noqa kay link kay canalman saqesaq, ma canal oficial Jimenita Osqoqpatachu. Imarayku ma tarinichu, chayraykus link kay suscriptor al Lisbeth Gorizongo mañayman nima apachimunanta canal oficial, chantapis link chay taki mañawasqan wicharichimunapaq, qhawarikunapaq. Qankuna rinkichisman kay canal qhawarikunkichisman, suscribikuy munankichis chay suscribikuychis qankunamanta chayqa. Chantapis nini imaynatachus noqa kay llank'ani, sapa video wicharichimuqtiy imarayku su notificaciones chamun, chaski hina chamun canalman. Uj diapi iskay artistas, 15 artistas o tawa mosoq video urkhumunku. Mana k'alltuntachu qhaway atiyman, imarayku si k'alltun qhawanchis mana ni pi qhawanmanchu. Chayraykus iskay videollata wicharichimuni qankuna qhawanaykichispaq. Chantapis q'aya sapa día wicharichimuni noqa sapa chaski chamuwaqtin imaynatachus chamuwan chaymanta qallarini hasta tukuchinakama. Hina llank'ani noqa qankunapaq tukuy qhawarinaykichispaq. Entonces kaykamalla ima takiytachus mañarimuy munankichis, mañamuychis, noqataq apamusaq takiy mañamusqaykichis qhawarikunanchispaq. Kaykamalla waj videokama llaqtamasis.